Sa uti Dios ken biag. Programa apakatamingan dagiti na dumaduma a saludsud, may panggep kadagiti sagutayen ti sa uti Dios a masarakan iti nasantuan a Biblia. Anya kadi ti kay papanan ti sa uti Dios ti panagbiag ko. Apay nga ta a pinarswa ken isago ti Dios daytoy lubong para kanya. Siya sino ti Dios para kanya, para ti pamilya ken kadagiti kalugarak. Iti imatang ti Dios, anya ti panangibilang ko kadagiti padak a tao. Apay nga nagadu dagiti rigat alaklak amen dagiti tattao ita. Hakim nga ta ti Dios nga awaten ken anusan tayo latan dagiti rigrigat tayo. Apay ang masapul ngagsagaba ken matay ni Jesus. Sa uti Dios ken biag. Intay sa karen ti sungbat dagitoy a saludsud. Manipod ti sa uti Dios. Sa uti Dios ken biag. Dumngeg tapno maddaan iti nananay apan nakaawat, kadagiti ramramit iti pamati, ket maibiyag ken maiburay pay kadagiti kakabsat nga addaan kapadpada a saludsud. Sa uti Dios ken biag. Idanon kada kayo ti DCNS. Babaen kadagiti kameng ti Biblical Apostolate ti Archdiocese ti Nueva Segovia. Diyo lipatan a subaybayan. Sa uti Dios ken biag. Passing. Ini, tekan sini yuk.